tau dan sumrawng nna, ningnan hkam la ai Wa nga, Madu mungga hte a hte mung sha hte, shanhte nan ni sha hte, salam ni sha hte, shanhte nan Happy New Year, nna, dai ni gaw shi ya sha naw rai nga majaw gaw, ningnan mung naw, timung, ani sha rai nga ai ngu hpe kam da ai e. Kau ni ningnan mung na madu sai, rai timung, anhte, dai ni na, madu hpawng hta ai, madu sai, kau mi bungli shang ai, kau mi magam amyu myu, dai hta, dai ni hpe hkrum lu ai, hkying ten yawng ni hpe mung, dai kalang bai shang lu ai e. Dai ni gaw, anhte, nawku ai hpawng hta e, January shata 2 ngu na bat hta shang wa saga ai hte maren, shaning nnan nawku hpawng, langai mi zawn hku na mung, myit hta hkam sha nga lam hpe shawng tsun yu e. Dai na anhte raw tsin ya shani gaw, anhte yu nna, rama ja hkra ra mung bai du wa sai. Rai nna, anhte kaji wa, mungda usa, Labya hkam, grai hkam ja sai, ngu hpe mung, anhte na lu pyaw mu ai e. Kashu kasha ni kaning kanang yawng bai hkum wa shaloi, yawng myit pyaw ai hte, hkam ja kau sai ngu na gaw, bai hkam la ai na, kabu gara rai sai, nga hkra ma tsun dat ai hte re. Rai nna e, ya hte, manga ya shapawt gaw, Sara Lachyum Htung Nawng, anhte salang tsawm ai hte sa sa dat nna, shi mung apyaw sha, nbungli rawt na, nai hkum e chyen daram naw jau kaw na, angwi pyaw sha sa sa dep ai hku rai sai nna, tsawm du wa sai lam hpe, anhte shi shana wa hku rai sai, chye na, shangun hte na, ya, shangun hku rai sai. Rai na, Sara Dap Na Awng, ma yawng hpe shakram ya, nga na, ma hte dat ai re, ngu na, ndai hpe shakram ga tsun yu hku re. Kei taw, ga baw gaw, anhte nyang gup tsun ai wa sai hte maren, ningnan hpan da ai wa, moi ga baw hpe masit shang ga, ngu hku re. Korinhtu 2, daw kaba 5, kaji 17, anhte myit hti saga hte maren, ningnan ai lam hpe myit yu ai hte seng ai lam rai nga ai. Ya hte laban hpang 4 ya jahpawt, nawku hpung nta kaw na nampan dibu gaw, anhte kanu wa salang Yoshida San, Zawlat, namhpun lawng ai lamu ga, dai hpe la wa, manu jaw da rai na, anhte dai kaw hkai sha. Rai gaw, Tsingdaw du ai dai, bai hpran hkai da, dai na teng 3 ya daram hta hkap bai jaw da. Mana de, dai hpawt bai ntit yu shaloi gaw, mi na, tu taw ai na sai kaw ngam da ai hpun hta, ya nem 3 ya laman sha dat hkrai dat timung, shi a tsit li wa lam gaw shai nga ai. Aw, ndai dibu hta rawng taw nga ai, kung hta rawng taw nga ai, ga dai kaw na hte bai dut hkrai kaw na ga maren sha rai nga, maren sha rai nga ai. Rai tim, hpa majaw ndai dut hkrai ai gaw tsit lali lawan wa ta? Ndai n dut hkrai taw nga nhtang gaw, ndai 3 ya laman hta ga shai wa n mu ai. Hpa majaw i? Ngu le gaw, ndai shi a rawng taw nga ai namhpun dat de hpe, chyup ai aru dai gaw kau mi dingsa mat ai. Bai na, nnan ai aru rai timung, chyup ai mahtang, shata kaba hku rai wa sai, nga jang e, kaga n lu chyup la mat ai. Dai majaw dai hpe gyi kau, shaw la, hpran la le na, nnan bai hkrai le, dai kaw na ru nnan ni gaw, ndai bai shamawt ya ai ga, dai kaw na namhpun hpe chyu la ai hte, 3 ya hta lap galai shai wa ai. htum mi na n shaw ai du daw hpa n shai. Hpa ne tsingdaw pawt kaw na sharin la na rai nga ai. Tsingdaw pawt kaw na sharin la ai. Dai tsingdaw gaw anhte Myen mung kaw grai law ai, nang hkan kaw na n du ai. Tsingdaw lap a lam n tsun ga nga jang gaw, tsit ai nga, mut mut re ai nga, hkayan yawng zawn e na, shaban nsam zawn re nga, ndai violet color, gade daram akyu rawng ai, ngu ga shi gaw, asik dang ai. Lapu kawa hkrum tim pyi law gaw, dai sha jang e, hta na kaba wa ngu dai, npawt hpang dai ka langai hpe dum wa e dai ngu jang, ga gaw galaw sha na re nga, anhte gaw nta gaw nta sha na re, lapu gaw nta sha na de, hkas ngu ai, ga shaka de hkam la mat wa, dai majaw lapu gaw shu nu rim sha tim aga sha, oh, du sat jan rai na, masha mung ga sha na, hkrung nga hka, ngu hpe n taw hkra nu la, jaw ai hkwi gaw yu na hpe chye sa. Dai majaw ndai mahkra re na Karai Kasang hpan da ai mauhpa wa rai nga hka. Dai gaw, dingsa mat wa ai ngu hte, nnan ai ngu ai, ga lahkawng dai bai ra, re dai hta bai, myit sumru re shaloi sha she, hpan da lam gaw shai ai, n shai ai, ngu lam ni hpe grau chye na lu nga hka, ngu hpe myit dum ai re. Shaloi, hpan da ai wa ngu hta, wa nga gaw, masha hpe nga ai. Nkau kau wa, madu wa hpe madu wa nga, madu jan hpe madu jan nga, madu jan hpe wa n nga hku rai nga. Jinghpaw laika hta gaw, grammar hku ai wa hte jan de wa, female gender de hpe tsun ai. Ya ngai, ya ndai Chyum laika tsun ai gaw, hpan da ai wa ngu dai gaw, anum hpe tsun ai mung n re, ala hpe tsun ai mung n re. Rai timung, lam masum hku na yu yu ga, ngu myit re. Langai ngu na hpan da ai wa, dai gaw kadai rai ta, ngu shaloi, Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang. Karai Kasang hpan da ai rai sa, Karai Kasang jat na shinggyim masha hpe mung, karum hpan da ai wa, dai hku na bai tsap da. Npawt Maw daw kaba 1, kaji 26, 27 kaw na le 29 du hkra hti mu ai yu shaloi, mungkan ga hpe matut nna, hpajang lajang shamying n nga gaw, amying ba jaw, bai shalat, co-creator, dai hku na, English ga hpaw ni gaw co-creator. Ya anhte Nihon country kaw nga, Nihon country ni gaw co-creator rai nga. Hpa majaw co-creator ngu na anhte ga chyawm gaw bai tsun a ta? Hpri n nga ai, nga tim n law dai mungdan, anhte hpri nga mungdan hta hpri law la nga. Hpun ni anhte hkan grau tu ai, anhte hkan hpun ni nampan n tai ai. Ndai hkan hpun ni gaw nampan tai taw nga, co-creator. Anhte hkan nlung rai nga, anhte hkan nlung gaw nampan n tai wa, ndai hkan nlung gaw masawk chye na zawn rai nga, ngang ngang ai dum nta hte mahkra shi a hte shi tsawm ai hku na kabyi manu rai mat wa. Dai majaw, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hpan da ai wa shi rai nga timung, matut nna hpan shalat karum ai wa, ngu ai tsam, dai hpe jaw da ai, mu lu ai. Shaning dingsa hta anhte hpa baw hpan karum sa? Shaning nnan hta ra hku matut nna hpan karum na i? Dai hpe nga nga hku re. Mungkan ga ntsa chyawm ai gaw, Renaissance ngu na tip ban chye chyang wa prat, 1950 60 kaw na ndai de grau lawan wa, 1980, 90 grau lawan wa, anhte naw kaji ten hta gaw lama mi daw ngai ngai sha na jang, 10 ning daram la na, ya gaw maning mi pyi n la na, dai hku rai. Ya ndai mali manga ning laman Japan gaw manu mana galai lawan mat wa ni nga, TV manu mana gumhkawng de kaw na shakum na kap re anhte ni bu galai mat wa. Satan nu kalang mi ngai shamau da ai ni nga ai. Magic card nga tsun ai. Ya ngai dai card mung yan shi dum dum rai hku nga. Magic card nga ai, ngai jaw lang da. Nang dai shata hkawng sum ram, ngai jang ngai jaw yaw nga. Hawaii na daw lang yu sai hku rai nga. Lang yu nga, lang yu. Dai 500 ram yang gaw, hpa rai n shai wa. 300 du wa jang, 30 hpe yup rau wa re e. Mau sa dai. Ngai rai ngai lam hkawm kanang n sa htu bang, kat ra gaw n bang, mya mali tawn da tim n sa shating ra re wa me. 300 re wa sai na, shi hpe 30 lup. Dai hpe hkawm. 300 ram na nga wa sai, 30 hpe lup, shi hpe, jan na n shang. Oh, ya tsun yung gaw, credit card nga gaw rai sa mai gaw i. Ngai shamau ai rai tsun yu gaw, ngai na gaw, nan du jen, mau na zawn de gaw, law law dai ma mau. Dai na she. Hka ya, dai wa sai 3 ning ram, ram gaw ra bai, langai bai mau jat ai hpa rai ta, nga yang ge. Ndai hpung gaw mahkra bang kau ai. Dai shiga gaw pru sai, pru bang gade na nang gaw bai bai lang dan wa masai. Anhte gaw lang hkram e lamat tam shamat kau yu le na, ndai kat tam shamat kau na, ram naw, ram naw re nga yu ga gaw na. Hka jang gaw bang wa yang gaw dai hpung, hpung gaw htawk sha yang lai mu, shiga ra gaw shiga. Hka, dai hpung de lai mu wa, nbungli zawn tim mai bai nga. Oh, dai ကူ ခရေတာ။ နိဟွန် country gaw ကူ ခရေတာ dai kaw nga nga ga ai. Kaga mungdan ni mung ကူ ခရေတာ dai kaw nga gaw re. Mani mana Facebook bai kan ni kan mada chye ai rai yang gaw, dai gaw hkungran num hkungran la, ram ram shala hkat na hku hkyen ai hku rai. Shala nhkam, chyinghka hkyem, dai hpang gaw, shi hkre shi hkre hpe wa shakya na yang gaw, hkying gaw, abaw mung law dat yu, awa mung htu dat yu, rai gaw, abaw mung n tu, sha ra mung n tu, hkrit nan le na mahkra, gumgai hpaw mi wa e, nu na shakya da na, re bai rai taw nga. Re dai bai mu jawng sa na. Oh, ကူ ခရေတာ nga, myu myu mai galaw nga hka. Bai dim kau gaw langai rai yang hkrai da yang, manu mana shakya kau ai mahkawn law, shala hpe shala, shala nhkam, e na rai yang, hpang htum gaw taw na wa jang e, mahkra kaw hkre kaw, kaw, kaw yang e, asak 50, 60 re, dingla wa mahkawn masha hku, mahkra makeup sa galaw kau, plastic surgery sa galaw kau, re ma nga ai yang. Ndai shi laika bai hti bai hti yawng la ni ma shangai da, ngam bai nga wa ai dai. Mauhpa ကူ ခရေတာ ngu ai de, lu da ai, hpaji machye machyang wa ai, misuse rai mat wa, dai kaw na byin ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, mau na zawn re ai, myit lawm na zawn re ai, law law galaw jat nga ai ten rai nga ai. Dai hku galaw ai mungkan hta jat wa ai shaloi, shinggyim masha gaw ndai jat ai lam hta ကူ ခရေတာ bungli hpe galaw timung, Karai Kasang hte rau n rai jang gaw, mahkra hten run ai de woi mat wa nga ai. Hten run de woi mat wa. Creations without scripture, without God is leading to deterioration. Dai sa wa. Dai majaw, Karai Kasang a hpan da ai lam shi re hpe hpa tsun shara n nga, dai gaw anhte karum ai ni re, ngu ai. Hpan da ai lam, co-creation. Karai Kasang gaw hpan da ai lam hta kaja hpan da ai da. Npawt Nhpang daw kaba 1 kaji 30, 31 hta, grai kaja, nachying kaja ai, nga tsun. Dai lam nachying kaja de hpe hpa majaw n kaja lam gaw hpan hkram a ta? N kaja ngu gaw, Satan hpe hpan da ai kun? Majan ngu hpe hpan da ai kun? Si hkrung si htan ngu hpe shi byin ai kun? Dai hpe shi byin nga let, n si ai ngu hpe shi tsun dan ai. Enok, dai ni lupwa n nga Enok. Mungkan ga ntsa lupwa n nga ai masha lahkawng nga ai. Langai mi gaw Matusela, lupwa n nga ai. Yesu chyawm ai gaw hkrung rawt sai tim lupwa nga ai. Dai majaw, si mung n si ai, lupwa mung n nga ai, lahkawng nga ai. Enuk hte Elia law. Enuk hte Elia. Matusela ngu gaw, galu dike ai asak hpe tsun ai ga, galu dike ai shi rai sai. Ya ndai, Elia hte Enuk gaw, n-gan ga n tsa ai. Dai majaw, kaja dike hpe hpan ai hpang de si ai ngu hpe n hpan a ta? Ngu yang ndai dualism ngu ai dun toi ai, shani nga majaw shana nga, pyaw majaw n pyaw baw nga, kabu baw nga majaw n kabu baw nga, chyang ai nga jang, hpraw ai nga, shana nga, shani nga, ndai lam mahkra gaw, majan n nga jang, pyaw ai, dai hpe chye ai, timung hpa majaw Karai Kasang majan hpe hpan da ta? Israela amyu masha ni hkying lam hku na majan gasat ai amyu rai nga. Dai gaw, ndai majan nga ai majaw, Israela amyu masha ni lak wa ai, dai hku tsun ta. Habakuk laika gaw, Ahkadian masha ni hpe shaga la na, mashangun, Israela amyu masha ni hpyi mi lak wa ai. Dai majaw kaja, Karai Kasang gaw peace hpe hpan da, hpa majaw peace hte nshan shai ai hpe mung shabyin na ta? Shi lam hpe chye na matu, Karai Kasang a shi lam hpe chye na matu rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpan da ai lam re hta, ndai shinggyim masha hpe mung, co-creator ngu dai gaw, kata lam, shi hkrai gaw shi hkrai co-creator hkra hkum n byin, hkra hkum n byin. Ndai tikpan rai jang gaw, sat, research galaw da na, dai gaw, dai step gaw theory, dai gaw, dai hku step langai hkawng masum lung, dai graduation nga anhte ndai laboratory gaw dingdan lu mayu shaloi gaw, step langai hkawng dai shut jang, ahpye n pru ai. Step langai, dai hku step lahkawng, dai hku reagent hpa baw, hpa baw bang ai, hydrogen bang na i, carbon monoxide, ammonia bang na i, shing ai shi mahkra she theory hkan jang lu wa hku rai nga. Dai majaw, co-creator byin tai na matu gaw, tikpan na, step to step, dai hpe hkan nna, galu kaba mat wa lam shanhte nga ai, dai hpe chye lu hku re. Dai majaw, problems make Christians mature. Dai majaw, majan byin jang, dai Israela amyu masha ni grau lak wa, yak hkak ai manghkang lama mi byin ai nga jang, anhte grau hkungga wa, dai hpe Israela amyu masha ni grau lak, dai hku nga ai. Dai majaw, hpan da ai lam hpe e, loi dake hku na hpan ai, asak n rawng ai hpe, loi dake hku na hpan ai. Shinggyim masha Adam and Ewa hpe gaw, loi hkum shadu, atsawm sha ga grup nya la dai gaw, lagaw lata ni bang, madi ni, myi ni, yawng kara ni bang, ngut sai, nga jang e, hpu, dai, gade ya na wa re pyi n chye, dai hku na. Dai majaw, anhte co-creator rai tim hta gaw, ndai shi a mungga hte anhte step hte step, step hte step re shaloi gaw, co-creator lam ni hpe shi shabyin ai lam rai nga ai, ngu hpe madat nna mu lu re. Israela amyu masha ni gaw, grup yin hta shanhte a hkawm lai wa lam mahkra hta, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng na matu, Karai Kasang gaw hpan da ai wa lam hpe chye na matu, yak hkak ai lam hpe shabyin sai. Majan lam, majan sat ai, ndai shanhte hta e, Amalek hkawhkam hpung ni hte hkrum ai, yak hkak ai lam law law hkrum ai, dai shaloi shanhte hta grau grau na, lai di ai Karai Kasang makam masham hte sha shani sumwi shadaw, shana wan shadaw hte makawp maga hpe hkrum ai. Hpa majaw dai hku makawp maga, shanhte nan Karai Kasang hpan da re lam hpe bai madun dan na matu, mat n mai re majaw, dai hku makawp maga lai wa sai, ngu hpe anhte mu lu re. Dai majaw, dai ni anhte amyu masha ni, nnan du ai, nnan aten hta grai jam jau ai. 2006, 7, 8 hkan du hkra, lahta hkan ai nau n lu shaga ai lam ni anhte dum ai. Ya mung, lu shaga na shaga gaw jaw n rai nna, lu mai shaga na shaga nga jang e, grup yin gaw anhte nau shat byin ai lam, shaga grup tsai na makau na wa anhte hpe shadum ai hku na, yu dat ai de rau anhte hkring mat ai, nga ai dai zawn re na hkawt. Rai shaloi e, nnan ten hta yak hkak ai, rai tim na wa jang pyaw ai, free mai hkawm mat wa ai. mabyin lam re i. Dai majaw, shaning nnan ten hta, shang wa ai hte mung, shaning dingsa bai du wa ai, ngu ai ten hta, htum wa maga de, grau nna aten n hkyen myit lam hpe, anhte n-gun bai awai la lam rai nga ai. Dai ngai hkring hkring tsun ai, January ngu ai gaw, Janus ngu ai, nat hpara a mying re. Ndai Greek masha ni kaw na, goddess Janus ya mying re. Shi gaw myi lahkawng tu ai, shingdu e langai tu ai, ashawng e langai tu ai. Hpang na myi gaw, lai wa sai mabyin hpe nhtang yu na, lesson dinghkan tsa la na, shawng na myi gaw, hkawm sa na lam hta shawng de mada na, ndai rai nga ai. January shata hta gaw, hpang na ten mahkra hpe, ndai lesson la na dai gaw, anhte tsap nna shawng lam hte du sa wa na rai nga ai, nga ai. January shata na chyum dai hpe, sharin na lam mung nga hpe mu lu re. Ndai gaw, anhte Karai Kasang hpan da wa, ningnan hpan da wa re ai. Dai majaw, Karai Kasang hpan da ai kata kaw she anhte sak hkrung ai majaw, anhte a lam de seng nna, hpun a lam de seng nna, dusat yam nga lam de seng nna, mahkra hpan da wa langai mi nga ai, ngu ai. Dai kata gaw anhte lit yu ai hte sak hkrung ai lam rai nga ai. Daw ba lahkawng ngu na hta gaw, ningnan hpan da hkrum ai wa, Showa era prat kaw na myit dum ai National Park langai mi nga ai, wora sa wa sai. Dai anhte hpu wa salang bya du ai, Turing, ngai woi hkawm sa ai, ngai ya hte dum ai. Bonsai ngu ai, shaning 300 ning na sai, ndai ram hta galu taw kun, dai hku rai nga. Hpun dai gaw hpan da hkrum ai wa, Karai Kasang gaw hpan da sai. Rai timung, ku creator ngu ai, tikpan ni hku na, Japan amyu masha ni hku na ndai gaw, tikpan ni hku na, nbung chyu ai lam sa, oxygen gade dat ya ra na, gara hku ga dat, namhpun dat, gara hku bam ya na, nbung gara hku sharawng na, kajat na, mahkra, ku creator bungli rai rai wa, hpan da hkrum ai wa. Dai gaw, hpun a, rem da ai wa yam nga ni hpe bai shalat ai lam hta, gara hku nbung ka ya na, hkrai pa gaw nau si pyaw wa, n mai rem ai theory gaw dai hku rai nga. Rai timung ya mai sa, nanhte kanu wa la ni hku na, kaji htum sak jaw dat ai, ya mung sak jaw dat nga, fun nga, anhte hpe dat ga ngu ai, dai wa n jin mat na, dai ning kadai n lu sa mat ai. Ya du na shaning gaw, wai maw chyum jau na, dat ga ngu hku re, dai jahkrup taw nga. Nawng nang chyawm gaw, jawng wa dan bawng ni hta PhD re majaw gaw, ga rai n dat tim naw n ra shi, ndai. Ga htum jawng ni ga htum dat ga ngu, dai hku nga sa. Dai hpa tsun yu ta yang, sara Hkun Myat, ndai ARI kaw na wa, hkrai pa wa n mai rem ai, wa kasha 10, 11, 12 shangai kaw na lahkawng nang sha nga mare shara re. Nnan e anhte maning galaw ai yang, yawng dai hku hkrit ai. Kadai n-gun n jaw, kadai n-gun n jaw. Ya gaw, rem lu rem sha jawng yu na, du sat sara wun wa nan, dai gaw hpaji sa hkaja nga sai. Jahku shangai yang jahku prawn e, 12 shangai yang 23 prawn e. Hpa majaw, nbung shang ai lam, wan chyaji ai lam, nga lam, sa lam, mahkra, ARI dat de, asi si sai, nu wa asi si sai, ku creator. Dai majaw ya dai, mungdan up hkang ai gaw, rem lu rem sha sara wun wa shi galaw yu n mai, ya chyum jawng kaw sa na, hpaji sa shangun nga sai. Dai hku rai nga. Bai, ICAT ngu ai, International Center for Agriculture Training School ngu ai, Israela mung kaw na, tindan mung, marai langai mi du wa sa. Dai gaw, Sara Gum Seng Awng ngu ai, ya 200 pawng dat jang e, ndai ku creator bungli hpe galaw nga ai. Dai gaw, hkrai chyum jawng gaw ku creator bungli hpe galaw nga. Nawng nang chyum jawng gaw, ya ndai ku creator bungli hpe galaw, ning ning mi hta sen, gade tsa shang, dai hku she re. Ya, nawng nang, ICAT na langai wa sai. Dai hku nang, ARN na wa shawng de sara htum nan sa sai. Sara wa Hkun Kam, sara wa htum nan Chem Hkawng, jawng ngai kaw na langai hpra sa sai. Ndai hku na, co-creator bungli hpe galaw. Ya, bun sai mung, co-creator bungli hpe galaw na re hta, hpanda hkrum ai wa hpe gaw mi gaw anhte marau hpun a lam, bun sai hpe tsun sai, kaga hpun. Ya, masha mung hpanda hkrum ai rai nga ai. Masha mung hpanda hkrum ai rai nga ai. Ndai hpanda hkrum ai shaloi, kasa Pawlu tsun ai yang, masha dai gaw dingsa mat wa mai ai, ningnan tai wa lu ai, ngu ai. Ya she, ndai, mi anhte hti ai ga gaw du hku na, 2 Korinhtu daw 5:13. Hkristu hta langai ngai rai yang, shi gaw ningnan hpanda wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, nga shi tsun. Aw, masha mung dingsa ai ngu ai nga hka. Sara kaba Hkrai Da tsun ai gaw, jin dingsa mat ai lam hpe tsun. Anhte Wunpawng sha ni gaw, nambat langai hta chyaw gaw n rai na re, nambat lahkawng hte masum hkan gaw ang na ndai jin dingsa ai hku rai nga. Hpa majaw jin dingsa? Lai wa sai BC 1800 kaw na nga sai nga, labau anhte, ya grau grau chye wa. Rai tim, anhte n law dingsa ai jin rai nga ai. Kanam makyin la shaja re ai jin rai nga ai. Ya hybrid, anhte nang hkan na shakau ni, ndai law ta hpun maram mi kanoi law wa na hte ning hpan ning hkan e, ndai hybrid jin galai dat ai. Dai hku rai sa, anhte hkan na nai sam ni, n kaba hkraw, dai hkan na sam ni, kaba kaba law, jin galai dat ya. Sara Hkrai Da tsun ai gaw, hpunau palawng ni hpe dingsa sai, nga tsun ai. Hpa majaw dai kaw sha kayin taw, labu mung ndai ram hta n mai gat ai. Pye mi hta jan na htawt jang galau ai, dai hku rai. Hpa majaw myit mung dai hte sha myit ai, dai shingwang hku sha sak hkrung ai. Dai kabu gara shiga gade hkaw hkalup hkam la ai sai nga nga ai, num la dinghku de jang mahkra, kaga bai rai ma masha rai nga ai. Gade shakut yu tim, nlang gade bang tim n mai, dai majaw dingsa sai, nga tsun kau ta. Ya chyawm ai gaw, tsamri hkrung wa, kamsham ai masha 2300 hta n yawng ai nga ma sai, dai lam hpe anhte mu lu ai. Aw masha gaw, mai dingsa nga hka, anhte gaw dingsa ai amyu langai re. Shaning hpunau kaga ni hta anhte n yawm ai hku na dingsa ai. Ya anhte mungkan de phenomena galai shai mat wa, manawt nhpang galai shai mat wa, anhte htunghking hku na galai shai ra lam ni nga na, social transform galaw ra ni nga na, jin galai ra ni nga na, dai hku rai nga. Dai n rai sa nga jang, anhte gaw dingsa jin. Ya Miwa mung na mang nan galai, dai hpe gau law lu sha ai. Ya 101 ngu ai mi mung kaw pru ai. Nambat langai, nambat lahkawng majan ten hta, manu mana mungkan hpe hkye sai ni re ai majaw gaw, lawan lu sha mu ga, nga na, 101 de hpe, asuya de jahkrup nna, tantaman ni de jahkrup nhtawm rai ai, anhte hpungdim hpungga de, dai hpe jahkrat ya lam re. Dai 101 hkrai jang, mi anhte hkrai sha nga ladat hta, manu mana, mi hkrai nu pung 10 pru yang, 101 ladat de hkrai jang, pun 50 gap pru ai. Dai majaw, co-creator, co-creator. Anhte hkan gaw eka 10 galaw nga yang mau. Masha ni Uropa dan hkan, England hkan, America hkan, hkrai nu ni, hkawlan mam ni gade galaw, eka mun lam galaw ai, mau ai. Co-creator bungli dai hte galaw mat wa hte shaloi, hpanda hkrum ai wa, dai myit masin hkrum nga jang, bungli grai galaw jat ai. Hpanda hkrum ai wa, myit masin n hkrum nga jang e, hpa naw n lu galaw dingsa rai mat wa. Dai gaw, ningnan ai lam re shaloi, lai sai ten na gaw, lai mat sai. Rai tim, ningnan dai gaw, let it be gone by God. Dai majaw, 2015 ning na lam mahkra de hpe, 2016 ning hta, anhte gaw mai kaja lam hpe tsap nna, sa wa lam yawng hte hta, ndai shata gaw hkyen chyang ai hte rai nga ai. Hpye hpya re kaw na gaw, sak hkwi di na bai gan mat wa ai rai nga ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, hpang de na de gaw lai mat sai, ngu ai, nnan de gat ai de hpe shi tsun ai rai nga ai. Bai nna, anhte yawng de gaw hpan da hkrum ai rai nna, ndai hpan da hkrum ai gaw, ningnan ai bungli hpe matut galaw lu ai. Bai na, dingsa lam hpe matut nna anhte galaw taw nga lu ai lam dai mung mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang Chyum Laika tsun ai gaw, ningnan ai lam hpe anhte matut nna myit mang ai hte sa wa na, hpan da hkrum ai lam gaw ningnan lam hpe shapyit na matu re nga ai, kasa Pawlu tsun ai hpe anhte n-gun na lam nga ai. Chyum Laika masum hta gaw, ningnan hpan shalat ai wa, ngu ai hpe tsun yu ai rai nga ai. Hpan da ai wa, ngu, ningnan hpan shalat dat ai wa, ngu lam hpe tsun yu re ai. Ai mungkan ting dai daram masha law ai amyu rai yang, hpa majaw Israela amyu hpe sha lata a ta? Hpan shalat dat ai wa, shi hpe lata la. Dai majaw Chyum Laika masa hta gaw, Karai Kasang gaw kawa, Israela amyu masha gaw kanu, bai kamsham jat wa ai ni kasha, ndai tung gun sai, triangle relationship dai nga ai. Israela gaw hpan da hkrum ai wa re, rai timung, bai hpan shalat ai wa, dai hpan da wa rai nga ai. Ya anhte dinghku ai lam gaw kanu ni gaw hpan shalat ai wa, ngu ai. Dai hku na, Karai Kasang gaw Israela hpe kanu aya dat lang ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ndai hpan shalat lu ai lam dai wa gaw, mi na dingsa gaw n lu hpan shalat ai, myit ai ga hku tsun ai rai. Tsingdaw pawt dingsa dai gaw nnan pru na matu n lu wan mat sai, dai rai nga ai. Dai majaw ndai nnan aru nnan, bai chyu ai nnan, dai gaw, law nawn sit li lu hte maren, masha dingsa gaw gara hku tim bai rawt nga yang, dai gaw kataw nan taw nga, ma ni nga jang hpaw hti hpaw htang na dai gaw nan mat ai. Masha nnan gaw sakhwi mada rawt nna shawng de bai hkawm sa, dai rai nga ai. Israela amyu masha ni, kalang mi kataw bai rawt, kalang mi kataw bai rawt, kalang mi kataw bai rawt, dai hku na, dai ni mungkan na nhtoi tai lu lam rai nga ai. Masha hku na chyawm gaw n law ai, Yesu hpe kam ai gaw mun 25 grup yin lam sha re, mun 3 pyi n hpring ai, Yesu hpe chye, hkap la. Rai tim, masha wan kaba gaw Yesu hpe n hkap la shanhte. Rai tim, ndai Chyum Laika hku na gaw, Yesu ngu hpe shanhte n galai bang lu ai sha re. Karai Kasang hpe kam ai lam gaw, matut n di kam nga ai majaw, mungkan a hpaji sip gaw shi rai nga. Shanhte kaw nga ai gaw, masha wan 5 kru, mungkan de nga ai mahtang, wan 30 nga. Ya dai ni anhte dai de galoi du wa na hpun gaw n chye i? Myen mung de nga gaw hkying mi, shinggan de nga gaw hkying nga, galoi du wa gaw n chye. Galai shai wa yang gaw mai du wa, mai du wa. Karai Kasang n hkraw jang gaw n mai du, Karai Kasang hkraw jang n mai du. Hkraw ai n hkraw ngu gaw, Karai Kasang a ta chye ai. Pra gaw grau law nna mungkan de n law hku nga na, mungkan de grau law nna tinang n law hku nga na, Israela amyu masha ni program kadai n chye da lu. Ya gaw anhte Myen mung kaw grau law ai, shinggan de n law ai. Rai tim, Karai Kasang gaw, nanhte sasana nhtoi hpan shalat ai wa ngu gaw, nang nan kabu gara shiga bai hkaw na matu nga, Myen mung kaw sha nga taw, re hta sasana naw n lu galaw majaw mungkan de pru sa mu nga gaw, shaning 25, 30 prat lam rai wa sa. Israela amyu ni gaw shaning 1000 kaba lam rai wa sa. Mungkan de ayai kau dat. Ya, nu wa ni hpunau ni, nanhte anhte yawng hte kam la na, hkawm sa gaw n rai nga ai hpe, kadai mung chye lu hku rai nga ai. Kau mi gaw kasha ni hpe makoi yu ai majaw, kau mi gaw lam shagu hku na Karai Kasang kaw akyu hpyi let, maga ga hku na sha pyi shakut shaja na lam, Karai Kasang lam kaw ya ri ngu na akyu hpyi ai hte, kau mi gaw majan hkrit nna yen ai hte, Dai rai nga, kaw mi gaw hkali hka waw hkrit nna yen ai hte, dai kaw na hkawn, du wa jang she, ya America kaw nga jang gaw, buga hpung 17 hte matsat nga jang mi de ta, 25. Buga hpung 25 tai wa sai. Ya Japan gaw buga hpung 2 tai wa sai. Wunpawng sha hte hkrai daw ku ai. Hkawm hpang de, gade daram nawk mai jat wa, ya jang hkraw yang ai de, lung pa wa. Myen mung kaw na nga jang, kaga ga hku naw ku ai grai law sai le. Kayin ga hku naw ku ai da, Jinghpaw ga hte Myen ga kayau ai da, Hkang ga kayau ai da, Myen ga hkum hkra ni da, nga jang gaw, nawku hpung gaw hku ni 10 da mi n du wa sa na. Dai gaw anhte lahkawng lawm nga sai. Rai sa. Bai, ndai hpan da ai wa ngu ai gaw, daw ba 3 hta gaw, ya tsun nga ai hte rai. Bai, nawku hpung de hte masha, Hkristu hpe woi wa ai, dai daw hpe tsun nga ai. Dai hpan da wa tsaw lu na matu gaw, atsam lu ra lam rai nga ai. Atsam lu ra. Lahkawng hta gaw, dai zawn, hpan da ai wa hpe tai lu na matu gaw, daw jau ai wa rai ra nga ai. Daw jau ai wa. Daw jau ai wa, chyum jawng aten hpring lu ai ni, lung ai ni a daw jau ai i, chyum jawng n lung ai ni daw jau ai i, ra hku, hpa i, aten chyen aten hpring hpa law nga, dai hte shana ai. Salang Labya la hte, hpunau kyin ni a sara tai taw nga ai. Grai mungga hkaw na, Facebook kaw shi bang da ai. Hpung langai mi byin wa nga ai shi. Shi gaw chyum jawng mung n lung ai, kamsham ai masha langai hku na, ndai hpan da wa, wenyi hpe shalat nna hpung de ai, shang lawm taw nga ai, mu lu ai. Anhte Myen mung de sa sasana ni gaw, chyum jawng lung ai nga ai zawn, chyum jawng n lung ai, grai law ai sasana sa ai hku mu lu ai. Dai majaw, anhte nang kaw du ai ni yawng hte mung, sasana hkum ni rai nga ga ai, ngu dai hpe n-gun la nga lam re ai. Shaloi, Karai Kasang a mungdan galu kaba wa na matu, shi a kamsham ai lam hta masha jat wa na matu, dai hpe, masha mu ai hku na, n mu ai hku na, shi hte shi akyu hpyi ai hku na, nawku jawng kalang mung n lu du tim shi sasana galaw nga wa. Shi nga ai shara gaw akyu hpyi, lahta jan nga teng akyu hpyi, hpung kaba wa ga matu, sasana tai ga matu akyu hpyi, laban 19 ngu n mai yen timung, shi mung de sasana hku ni kaw lawm nga ai. Dai re. Dai majaw, daw jau ai wa, ngu ai, kau mi masin hku na, kau mi kyu hpyi hku na, kau mi gaw tinang a atsam hku na, kau mi bungli galaw hku na, dai daw jau ai. Bai na, langai mi jang gaw, kamsham ai wa sha n rai yang, nnan hpan shat ai wa, gara hku mung n tai lu ai. Gara hku mung, kamsham ai wa. Dai dan hpe gara hku hkam lam ma n nga. Sasana sara ni gaw, shaning 20 ning, shaning 30 ning, 40 ning hkawt. Dai hku na shanhte a prat tup, Myen gaw kawa hpe myuk kau ai. Kamsham ai majaw sha ndai, gara hku n mai byin. Dai majaw anhte byin ai lam yawng hte sak hkrung lam mahkra hta, makam masham hte anhte sa wa ai, ngu ai, grai hkyak ai lam rai nga ai. Nawku hpung hpe hkai da ai, ji kwa ni lam hpe yu shaloi, gara mung loi lam n nga hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte gaw 25 ning ngu ai, ja gumhpraw, Jubilee, de anhte shang wa na, myit ning mi ai shata 45 ram sha, laban masai pru de sai. Shaloi anhte a kamsham ai hte hpan da wa bai tai lu na matu, ahkyak ai lam, ladaw langai mi bai rai nga ai. Ndai ladaw kaw na, aprat langai bai jat ai, ngu ai. Israela amyu ni gaw 25 nga jang, masha ban langai sawn. 25 nga jang, ban langai sawn. Dai gaw ban mali nga jang, 100 ning dai hku rai. Ya dai gaw masha ban nga jang hte na, dai gaw nawku hpung a ban langai hpring wa sai. Ban langai hpring wa sai. Lahkawng ning a hpang yang nawku hpung a ban lahkawng de, anhte sa. Dai majaw anhte EC kaw na tsam da ai shingran mu komiti kaw na gaw yawng soi da mu sai. Ya hte maning na, August na, EC kaw dang dun, aten n lu n pyaw, dai hpe aten ta lam hpe n lu bawng ai sha, yawng hkrang gaw yawng kran ngut sai. Dai gaw anhte matut nna sa wa, ban lahkawng kaw na Hkristan hta gara hku sak hkrung na, sak hkrung na ngu hta gara hku awn sa wa na, gara hku na anhte sasana galaw na, ngu ai dai daw de anhte hkam nga hte rai sai. Dai shaloi, anhte hta atsam lu ai Hkristan ni, true discipleship nga ai rai nga ai. Myen mung kaw gaw debate daw hpyit nga na shanhte tsun ai. MBC, Chinland Convention shagu hkan, Gaigana Hpawng Zung shagu hkan, ndai atsam lu ai kamsham ni yawng hte hkra ngut hpe shakut nga ai lam dai rai nga ai. Bai na, daw jau ai ngu ai dai hpe myit yu nga ai ten tingang rai nga ai. Gade mi shakut tim, gade mi atsam lu tim, kamsham ai lam n lawm yang, gara hku mung n mai byin ai ngu ai hpe matut na sharin la taw nga ten rai nga ai. Dai majaw, anhte 25 ning lahkam hpe hkam wa ai ten hta, 25 ning nna kalang bai lahkam dat sa na ngu ai ten hta, gade mi vision plan soi tawn da timung, anhte makam masham rai hkam na re. Ndai makam masham hta gawng kyang wa jang, anhte gaw nnan ai magam ni n lu galaw na re. Dingsa ai magam ni sha anhte hpe lu galaw wa na, nnan ai magam ni galaw na matu gaw, shaning nnan shang ai hte maren, anhte myit ningnan, atsam ningnan, daw jau ai makam masham, sak hkwi bai rawt ai nnan, dai gaw ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni mungkan hta nnan ai lam mahkra dai hpe masha shagu ra sharawng nga ai hte maren, ndai 2016 ning ngu ai shaning nnan tup hta mung, Karai Kasang a sharawng awng ai, kamsham ai hkum kau shagu, shi hpan da wa hpe anhte karum nna bai hpan shala ai wa tai ga, bai hpan shan ai wa tai na matu anhte hkum nan nnan shalat da hkrum ai wa anhte tai. Rai ga, dai hpan shalat da hkrum ai wa tai na, bai shalat ai bungli hpe tut galaw ai lam atsam gaw, dai gaw hpang sai, ngu na hpe, dai majaw anhte Nawku Hpung a ban langai gaw, lahkawng ning n ra sai hku rai sai. Nawku Hpung a ban lahkawng hte lahkam ai ten hta, anhte matut nna shakut shaja sit shang ai hte daw jau ap nawng nga ai na, shalat na ga law, ngu na, mungga hpe n de ai, mungga tsawm shan mang nga nu wa ni yawng, tsa hpe tsang shaman u ga law, chyum ba sai. Sara hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta, shawang a yu hpe hta shinggyim na ten e.